tere. Lähme poodi. Ootaks ma ikka asju. Võimalikult ma edasi süüa. Mis annetki sellest Tõndis. Oktoobris, aastal 2021. Asja üles, mis tõuseb ilma hüppetamisega läbi kaamera võtta teeb inimese kõrvale tõmbab kappiselt üles. Kiire võetud inimese tõstma.
Võrdselt rasked, just täpselt rasked. Mitte kerged. Ühte kotti läksid need viinapudelid. Üks viinapudeli mahtusid ja oli kahtselt. Alu. Oppoid on 4 kott.
proovime üks peenegi välja ka.
ütlesin, et 4 kotti. Ühel pool on siis kott kaameraga. Koju jõudmas. Siit, kus me teed alustasime tagasi.